Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen kedo inglong arlok athoi mate Lothe Anglong aphuchong along kadokave chiri suri isi sose adak along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act scheme pen ason ason thengpi aklimso ke-e pen danglok kove aklim ke-e asai kedengpon. Socheng Dhenta constituency keparlo pon jasemet hako pen kedo inglong arlok athoi mate Mandu Bey lapen Rongpharso arong along kedo Lothe Anglong aphuchong along chiri suri isi sose adak along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act scheme pen kove aklim ke-e asai dengpon. Bangso adim along kove aklim pen anparta chap aklimso lapen sa apo aklim ke-e asai dengponlo. Labangso a-Lothe Anglong aphuchong along lapuson asai kedengpon lake non Socheng Dhenta MAC mate KAAC EM Kache Rongpipi ahin pensi ke-e karchi ahin chepatirpiponlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi akenangsot thedung abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachinipon ingtung. La neliphi cameraman aphan paklangpon ingtung lalo. Neliphi thu ke suri, suri, suri sose kove aklim ke-e pon chuneng pen peneng an langmeme lapen ilitum ladak labangso inglong mate labangso Lothe Anglong pusi pulo. Ladak labangso Lothe Anglong along Rongni Rongphar arong pen Bey arong atum aphan pharmansi labangso kove aklim ke-e mate labangso scheme dengponlo. Neliphi langtha, langmeme, ning arong meme, labangso aklim jongsi nangthepaklo pulote lakh lakh atangka ningkan kangthim angbong alanglitum longponpo. Lasi labangso scheme amen ke, labangso rural, labangso unemployment, labangso act, labangso rural scheme pensi labangso dak local MAC Kache Baideo Rongpipi ahin pensi chepatirpiponlo lapen ladak local dak VDC chairman alanglitumsi chepatirpiponlo, ladak abangke jasemet kove aklim lapen sapo aklim sitame alanglitum chuneng pensi alanglitum dengponlo, ladak ke jasemet Rongni arat atum aphansi labangso panonglo. Ladak abangke suri isi sose achiri alongle alongsi alanglitum lang neliphi langtha, alanglitum jagat bigat pen alanglitum kove aklimsi e laplo, alanglitum tovar sitame sesemar ponlo, department ahin pen sitame alanglitum aphan kopipi si kenangsot ma lang pen chenglok, tovar pen chenglok, solar pen chenglok, labangso a-scheme ansose pa-successful ji aphan alanglitum department asor sitame rap ponlo, lake ilitum aphan, ladak Rongni arat atum aphan mate labangso Socheng Dhenta constituency arat atum aphan labangke isi mesen abirta lo lapen lason jongsi arong tin kachingthur aphan lason jongsi scheme dengpon lapen lason jongsi cherap chetu non ke jo lahai sitame lahai arong jongsi nangthelo pulote, lahai ke ador keso nainai arong lo. Lapu-an la kove aklim ke-e aphuthak rat atum setame EM Kache Rongpipi aphan halabangso ahavar arat atum kachoro pajirponlo. Lapen inglong apirthe pen amatsi suri suri sose ason ason kove aklim, chap aklimso lapen sa apo aklimso ke-e pon asai dengponlo. Lasi lahai hui aphuthak ilitum angton meng chiniji aphan ilitum lamthe si arjupon. Ante ke nangli nangthandun ik tha labangso scheme mentu pensi kedenglo. Laso scheme ke pining pen an ningkan hini lo. Ningkan hini lo. Oh. Hini lo di. Lasi Kache Rongpipi aphan ta choro nai, Baideo aphan ta. Oh. Pen chairman aphan ta choro nai, alangli scheme nangvanpi thek apot. Oh. Nelitum lason selo kove ke-e lapu-an ta. Oh. Ante rong ko-an lo dak ke? Dak nelitum non amat ke erong avelang. Hapu na ke, hapu erong lo, halapu Rongpharso arong lo, pu ke men arong amen nangthan ik tha. Mandu Bey. Mandu Bey pen? Rongpharso arong. Hapu ke Rongpharso arong. Mandu Bey ke. Nelitum ke la chairman pensi ajat ta la alanglisi nevanpibomlo, la alanglisi nepibomlo, kove arong apuli ta, thengpi apuli ta, la chap apuli anta. Oh. Rat aphan ta la alanglisi nanglangbomlo. Ante la kelangdun kecharidun, nangtum daksi boha ke dolo ma? Oh, daksi ke dolo. Lahenlo boha ta. Ante la ningkan ko-an lo nangji la kove aklim athi kedo-an ke? Ningkan pho angbong cholongji ma? Nelitum kematha ateng ke non ningkan hini ta athe cholongpo. Athe cholongpo di? Oh. Chethe mate tanlo ke jo. Oh. Oh, lalo, lalo. Oh, lalo, lasi dak arong amekar atum sitame angton pen alam alangtum nangthan nangpachinidunlo. Jongsi jo lake ningkan hini velang antal sitame jon adon aso selo. Lapen non ningkan hini lo pote athe dovekpo. Athe do pulote ladak ke suri suri sosi sose akove aklim alanglitum epontanglo lake. Ningkan isi pen alanglitum lakh lakh atangka sitame alanglitum chelongpo, lasi alanglitum an chorolo Karbi Anglong Live pen sitame. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.